Қаңылтаты Борис Дюшков аммалыға үміттер Алексей Соколов Сунтарлыға. Борис Дюшков бәтіміне ақтекеніндегі жолырыя тұрды. Çöldönçe metrine astı. Altı 10 metrine astı. Altı 10 ağız metre. Алексей Соколов канал ахырды. Алексей Соколов Hatta 15 metre kadar kalan. Борис Дюшков. Борис Дюшков. Очень круто пацаны. Спокойно. Kamtaran arar Alexey Sokolov. Kim tahus mesle bu arada bellen olar. Eyvallah. Ehge bildiğin müze bilme konuklar.